Les vents glaciaux des Alpes françaises rugissaient dans la vallée déserte, emportant le dernier soupir d'un homme abandonné. Étienne de Laval gisait à même la neige, sa cape déchirée clouée par des épées invisibles de douleur. Des brefs souvenirs lui flottaient devant les paupières closes. Un rire lointain sous un ciel étoilé, des mains chaudes effleurant son visage meurtri. Lorsque ses forces l'avaient quitté, il croyait voir danser des ombres. Pourtant, alors que la mort murmurait à son oreille, une silhouette apparut entre les flocons tourbillonnants. Elle avançait, majestueuse et silencieuse. Silène, l'apache qu'il avait aimée autrefois aux confins des grandes plaines américaines. Sa peau sombre, contrastant avec la blancheur immaculée de la neige, semblait absorber la lumière, comme une flamme vive dans la nuit froide. Son regard, profond et mystérieux, reflétait la tristesse de leurs adieux et la force d'un amour indestructible. Elle posa doucement ses mains sur ses tempes glacées, infusant une chaleur presque surnaturelle. Étienne sentit un battement de vie renaître dans ses veines engourdies. Le parfum subtil de pin et de terre humide flottait autour d'elle, rappel d'un camp de fortune où ils avaient partagé rire et confidence. Malgré le vacarme du monde, un silence sacré s'était fait, comme si la montagne elle-même retenait son souffle. Avec précaution, Silène débarrassa la neige de son front et rassembla des branches sèches brisées par le givre. Elle alluma un feu naissant, ses gestes précis trahissant des années de patience et de survie. Les flammes dansantes révélèrent ses traits parfaits, le teint chaud, les pommettes hautes, les boucles sombres cerclant son visage angulaire, une beauté sauvage, à la fois tendre et farouche, capable de dompter le désespoir. Quand la chaleur fut enfin suffisante pour ranimer ses membres, Silène porta Étienne dans ses bras graciles, jusqu'à une cavité rocheuse où elle déploya une couverture épaisse. Le vent sifflait au dehors, mais à l'intérieur seul, le crépitement du feu et le souffle apaisé d'Étienne troublèrent la nuit. Les paupières s'ouvrirent lentement, et dans un dernier effort, il extirpa quelques mots. « Silène, pourquoi ?» Elle caressa ses cheveux noirs, un sourire triste ourlant ses lèvres engourdies par le froid. D'une voix douce, mêlée d'un accent lointain, elle répondit « Parce que je n'ai jamais cessé de t'aimer, Étienne. Ici ou là-bas, tu restes ma vie. » Le silence retomba, plus épais que la neige, et la flamme projeta des ombres dansantes sur les parois humides. L'histoire ne faisait que commencer. Un noble oublié, sauvé par l'âme indomptable d'une apache, prêt à braver son destin pour raviver la flamme d'un amour à la frontière de deux mondes. Les premiers rayons du soleil filtraient à travers les aiguilles de pin, dévoilant la silhouette frêle d'Étienne assis près du feu mourant. Ses doigts tremblants effleuraient la couverture chauffée par Silène, tandis que son esprit naviguait entre deux époques. Autour de lui, la montagne semblait retenir son souffle, respectant ce moment suspendu. Lorsqu'il fermait les yeux, il revoyait la plaine infinie de l'Arkansas, là où ils s'étaient rencontrés. Le camp improvisé s'étendait sous un ciel sans nuages, et le vent portait le cri des bisons lointains. Il entendait encore le rythme lancinant des tambours apaches, souvenir d'une nuit où Silène l'avait initié aux danses sacrées. Sa beauté y était déjà inoubliable, peau d'un brun chaud éclatant, traits fins soulignés par de longues plumes, yeux noirs comme l'ébène. Un claquement sec le ramena au présent. Silène tendait un bol de bouillon fumant, parsemé d'herbes sauvages qu'elle récoltait au printemps. Le parfum âpre et apaisant évoquait les rivages rocheux de sa terre natale. Chaque gorgée ramenait un peu de force dans son corps meurtri. Il la regarda, muet, cherchant dans son regard la clé de ses questions. Pourquoi, après tant d'années, avait-elle franchi l'Atlantique pour le sauver? Elle posa doucement la main sur son poignet, là où bruissait encore la trace des lames ennemies. Son regard s'adoucit, empreint d'une pudeur presque douloureuse. D'une voix basse, empreinte d'un souffle d'autrefois, elle confia « J'ai fui la misère des cirques itinérants où ils m'ont exhibé comme une curiosité. J'ai erré parmi des visages étrangers, trouvant refuge dans la lecture des étoiles, jusqu'à ce que j'apprenne ta disparition. Ton nom était un écho dans les rumeurs de village en village. » À ces mots, Étienne sentit son cœur se serrer. Il pensa à son rang, à sa famille emplie d'orgueil, et comprit combien leur amour avait toujours défié les conventions. Il se souvenait encore de la danse au crépuscule, lorsque leurs mains s'étaient rejointes par-delà la crainte des clans ennemis. Elle lui avait alors promis fidélité, même si la terre elle-même s'ouvrait. Aujourd'hui, elle tenait parole.
Le silence du matin se fit plus épais, rythmé seulement par le souffle régulier du blessé et le crépitement des dernières braises. Silène, debout près de lui, portait un manteau sombre brodé de motifs incisés à la main, héritage de ses aïeux. Chaque symbole racontait une légende. Chaque point de broderie vibrait d'une mémoire profonde. Elle restait splendide et farouche, comme une sculpture vivante au cœur des roches. Étienne tendit la main pour effleurer une plume accrochée à son diadème improvisé. Ses doigts glissèrent sur la douceur soyeuse, comme pour se raccrocher à ce lien fragile mais invincible. Il murmura, la voix encore faible, « Guide-moi, Silène. Ramenons la lumière dans cet horizon de pierre. » Elle inclina légèrement la tête et laissa échapper un souffle chaud, promesse d'un avenir où leurs deux mondes pourraient enfin se rejoindre. L'aube étendait ses doigts roses sur la cime des arbres, dessinant des ombres dansantes sur la terre humide. Étienne et Silène étaient restés immobiles, l'un contre l'autre, écoutant le chant lointain d'un rossignol solitaire. Autour d'eux, la forêt alpine semblait veiller sur leurs secrets, enveloppant la clairière d'une quiétude sacrée. Silène rompit le silence en ajustant les lanières de sa besace, inspirant profondément l'air frais du matin. Sa silhouette élancée se découpait nettement contre la toile grise du ciel naissant. Malgré la rudesse de leur fuite, elle conservait cette grâce naturelle qui l'avait toujours distinguée. Chaque geste, chaque posture témoignait d'une élégance innée, héritage de ses ancêtres voyageurs. « Nous devons gagner la vallée avant la nuit », murmura-t-elle, la voix douce mais ferme. Étienne acquiesça, sentant la vigueur revenir doucement dans ses membres. Le bouclier de son orgueil blessé cédait la place à une reconnaissance profonde. Sans elle, il serait resté ce corps brisé, oublié sous la neige. Il se releva, soutenu par sa main chaude, et posa un regard nouveau sur la femme qui, jadis, avait enflammé son esprit. Ils suivirent un sentier escarpé, sillonnant les racines et les pierres mouillées. Silène marchait en avant, guidée par des souvenirs imprégnés dans la roche, un savoir ancestral, transmis de mère en fille. Chaque pas résonnait comme une prière. Ils traversèrent un torrent rugissant, où l'eau glacée fouettait leurs chevilles, puis gravirent un éperon rocheux offrant un panorama vertigineux sur les sommets enneigés. Là, Étienne brisa la contemplation pour poser la question qu'il portait sur le cœur. Pourquoi ce silence, Silène? Pourquoi ne pas retourner dès maintenant à la civilisation pour demander de l'aide? Elle s'arrêta, ses yeux noirs se perdant dans l'horizon lointain. Le vent souleva une mèche de ses cheveux, révélant un regard à la fois farouche et vulnérable. « Parce que je crains que le monde ne comprenne pas notre histoire », répondit-elle, la voix tremblante d'émotion. « Il verrait en moi une étrangère dangereuse, et toi un traître à ton sang et à ton rang. Ici, entre ces montagnes, nous sommes libres de tisser un avenir sans chaîne. » Étienne sentit son cœur se serrer. Il se souvenait alors des murmures méprisants qu'il avait affrontés, jadis lorsqu'il portait fièrement la plume d'indienne à son chapeau. Les nobles de Font-Robert l'avaient appelé « le bâtard de l'Ouest », lui reprochant son goût pour l'exotisme. Aujourd'hui, ces mots résonnaient comme des échos lointains, balayés par la détermination de Silène. Il posa une main sur son épaule, sentant la force contenue dans ses muscles fins. D'un ton solennel, il déclara « Aucun jugement ne pourra nous séparer. Ensemble, nous écrirons notre propre légende. » Un sourire léger fendit le visage de Silène, dévoilant des fossettes inattendues. Elle se détourna, et d'un pas assuré, elle reprit la route, entraînant Étienne dans un voyage où chaque souffle de l'air pur scellerait leur union. La nuit précédente, la cabane de pierre avait accueilli des murmures, des gestes et des larmes silencieuses. Mais avant cette étreinte entre deux âmes égarées, Silène avait traversé un chemin semé d'épines et de larmes. Étienne, recroquevillé sous la couverture, observait la flamme vacillante, tandis qu'elle, assise près de lui, semblait scruter l'obscurité comme pour invoquer des souvenirs lointains. Ce flashback emporta l'âme du narrateur vers une époque tissée d'ombres portée par des chapiteaux forains. Silène, alors captive d'un cirque itinérant, errait parmi des tentes bariolées où des foules avides jetaient sur elle des regards de curiosité prédatrice. Ses traits, toujours majestueux, étaient soulignés par des fards écarlates appliqués à la hâte, contrastant cruellement avec la pureté de son visage. Ses doigts glissaient sur des chaînes, écho métallique d'un monde où sa liberté avait été trop. Chaque soir, elle dansait devant les gradins, vêtue d'un costume de satin bleu cousu de perles brillantes. Les spectateurs acclamaient cette apparition exotique, ignorant sa détresse intérieure.
Dans la pénombre des coulisses, Silène se murmurait des prières à la lune, répétant le nom d'Étienne comme une incantation pour retrouver la force. C'est alors qu'elle trouvait le courage de résister, serrant contre son cœur une plume que lui avait offerte le jeune noble avant son départ. Lorsque la pluie s'abattait, souillant les planches du chapiteau, elle se réfugiait sous son manteau brodé, se souvenant des légendes sacrées de sa tribu. Les coutumes de ses aïeuls lui dictaient un cérémonial secret, 3 tours sur elle-même, visage tourné vers l'est, pour apaiser les esprits protecteurs, les larmes mêlées à la boue, était le tribut vers la guérison de son âme. Un soir, le directeur du cirque, homme à l'âme rongée par la cupidité, décida de la vendre à un marchand d'objets rares. Quand Silène comprit ce funeste dessein, son cœur se brisa, et elle jura de rompre les fers de son existence. La même nuit, elle s'échappa, fuyant dans la bourrasque neigeuse, guidée uniquement par la pensée d'Étienne et le désir ardent de recouvrer sa dignité. Au petit matin, la neige murmurait encore ses secrets, et la silhouette élancée de Silène se dessinait sur le seuil de la cabane. Prête à affronter la lumière crue du jour, elle portait sur ses traits une détermination nouvelle. Étienne la contempla, conscient que chaque cicatrice de son passé l'avait conduite jusqu'à lui, forgeant un lien indéfectible entre 2 cœurs épris. Silène traversa ensuite des forêts anciennes, foulant des tapis de mousse empesés par la gelée, chaque pas marquant la renaissance de son courage. Elle sentait le souffle des esprits de la montagne l'accompagner, offrant protection contre le froid mordant. Ces paysages désolés, aussi menaçants qu'envoûtants, avaient scellé son serment, sauver l'homme qu'elle portait dans son cœur. Alors que la montagne retenait son souffle, le passé s'estompa pour laisser place à un présent chargé de promesses. Silène se redressa, ses yeux brillants d'une résolution inébranlable, prête à guider Étienne vers un avenir où chaque flocon serait un hymne à leur amour et à leur liberté. Le sentier déboucha enfin sur la clairière qui surplombait Saint-Martin, petite bourgade nichée entre des collines verdoyantes et le cours sinueux d'une rivière argentée. Silène et Étienne s'arrêtèrent un instant pour contempler les toits de chaume étincelants sous le soleil pâle de midi. Le vent portait déjà le parfum des foins fraîchement coupés et le lointain bêlement des moutons, promesse d'une vie plus douce que la rudesse des montagnes. « Nous ne sommes plus très loin », souffla Silène, la voix chargée d'une émotion contenue. Étienne acquiesça, le cœur battant. À chaque pas, il retrouvait son identité perdue, noblesse et responsabilité, mais aussi la crainte des regards et des commérages. Quand ils atteignirent le bord du village, des paysans les remarquèrent, figés sur la route poussiéreuse. Les visages se tournèrent vers la silhouette mystérieuse de Silène, dont la beauté sauvage contrastait avec la simplicité des paysannes locales. Un vieux meunier, appuyé sur sa canne, s'avança d'un pas hésitant. « Monsieur de Laval », murmura-t-il, reconnaissant immédiatement le noble blessé. « Votre chute dans les montagnes a fait grand bruit. » Étienne releva la tête et s'inclina légèrement. « C'est exact. Merci de votre sollicitude. » Mais lorsque Silène se montra aux yeux de tous, un murmure parcourut la foule. Certains s'inclinèrent par respect, d'autres se détournèrent, effarouchés par son visage inconnu. Elle portait encore la cape brodée qu'elle avait portée sous la neige, riche d'arabesques tribales et de perles noires. Chaque point de broderie témoignait de son histoire, de ses luttes et de sa détermination. Le curé du village, l'abbé Dupont, haussa les épaules. « Elle est belle comme une vision de miracle, votre compagne. Mais vous savez que nous sommes un peuple de tradition. Ces étrangères suscitent parfois des suspicions. » Étienne sentit la tension monter en lui. Il se souvenait des railleries de la cour de Versailles. Mais ici, dans ce coin reculé de France, il espérait trouver plus de tolérance. Il s'adressa aux villageois. « Silène n'est pas une menace. Elle m'a sauvé la vie. Sans elle, je serais resté prisonnier des neiges éternelles. » La foule resta muette. Puis un jeune forgeron, les mains encore noircies par la suie, s'avança et déclara d'une voix ferme « Si elle a sauvé le Seigneur, alors elle a notre gratitude. » À ce mot, d'autres paysans acquiescèrent, écartant la méfiance. Des sourires timides naquirent sur les visages burinés, et le vieux meunier proposa « Venez, je vous offre un peu de pain frais et de lait de chèvre. » Silène accepta d'un signe gracieux. Ensemble, ils franchirent la porte du village, tandis qu'Étienne sentait pour la première fois depuis longtemps l'espoir poindre dans son cœur. Les bruits de la vie paysanne, les rires d'enfants courant après un chien,
La lumière douce du soleil créèrent autour d'eux une atmosphère de renaissance. Silène, plus belle encore dans la simplicité rustique, posa sa main sur le bras d'Étienne et murmura « Ici commence notre nouvelle légende ». Le chemin de pierre sinueux menait Étienne et Silène vers le vieux château familial, perché sur une butte surplombant la vallée. Les créneaux usés portaient encore l'écho des batailles anciennes, tandis que les volets de chêne grinçaient sous le souffle du vent. Silène, marchant à ses côtés, esquissait un regard émerveillé. Jamais elle n'avait contemplé une forteresse aussi majestueuse, ni ressenti l'ampleur du poids du sang bleu. Étienne inspira profondément, sentant les souvenirs affluer. Les rires feutrés dans la galerie, les festins sous les tentures pourpres, les ors éblouissants de la salle du trône. Mais aujourd'hui, c'était différent. Il revenait non comme héritier seul, mais comme homme sauvé, porté par le courage d'une femme venue d'un autre monde. À l'entrée du pont-levis, 2 gardes l'attendaient, lance droite et armure patinée par le temps. Le plus âgé, un colosse au visage buriné, s'inclina légèrement devant Étienne. « Seigneur, votre retour était imprévu, mais nous sommes honorés de vous voir parmi nous. » Silène resta en retrait, observant la pierre moussue et les fers forgés. Son manteau tribal contrastait avec la pierre grise et les écussons héraldiques peints sur les murs. Pour la première fois, elle éprouvait une légère appréhension. Serait-elle acceptée dans ce monde fermé? Étienne, sentant son trouble, posa une main réconfortante sur son épaule et lui murmura « Suis-moi. Tu découvriras que le cœur de ce lieu est fait d'hospitalité, non de jugement. » Ils traversèrent la cour pavée où des servantes s'affairaient autour d'un puits. À leur vue, elles s'arrêtèrent, écarquillant les yeux devant Silène. L'une d'elles, une jeune fille aux joues roses, sortit timidement un tablier pour offrir un sourire. « Dame, si vous désirez de l'eau fraîche ou un baume pour vos mains, n'hésitez pas. » Silène répondit par une légère inclinaison de tête, touchée par cette marque de politesse. Étienne l'entraîna alors vers la grande porte du donjon, dont les vantaux massifs s'ouvrirent dans un grincement solennel. À l'intérieur, la galerie menait à une vaste salle aux boiseries sculptées. Des représentants de la noblesse locale s'y étaient réunis, chuchotant à l'annonce du retour d'Étienne. Le comte de Montrevel, chapeau orné de plumes, fit un pas en avant et s'inclina. « Votre grâce, vous nous avez fait craindre le pire. Permettez-moi de présenter mes hommages à votre compagne, dont la loyauté dépasse les frontières. » Un silence respectueux tomba, puis des murmures d'admiration suivirent. Les yeux de Silène brillaient d'émotion. Elle comprenait que sa place ici ne dépendrait pas de son origine, mais de la générosité de cœur qu'on reconnaissait en elle. Étienne, soutenu par ce renouveau de confiance, prit la parole. « Mes amis, je vous présente Silène qui m'a sauvé la vie. Que ce geste d'une bravoure sans bornes soit célébré non comme une curiosité, mais comme l'acte le plus noble qu'un être humain puisse accomplir. » Les applaudissements fusèrent, réchauffant les pierres séculaires. Dans cette lumière nouvelle, Silène et Étienne savaient qu'ils avaient franchi une étape décisive. Leur légende s'inscrivait désormais dans la mémoire du château, symbole vivant d'un amour inébranlable et d'une tolérance retrouvée. Le soleil déclinant projetait une lumière ocre sur les murs du château, révélant jusqu'aux moindres aspérités de la pierre séculaire. Étienne et Silène, nouvellement installés dans leur quartier, s'aventurèrent dans les jardins suspendus où des rosiers grimpants laissaient tomber leurs fleurs parfumées. Chaque pas résonnait comme une promesse de paix, mais le cœur d'Étienne battait à tout rompre. Il savait que son retour n'était pas du goût de tous, et plus particulièrement de son frère cadet, Henri. Henri de Laval, le comte de Montrevel l'avait informé qu'il attendrait son aîné dans le pavillon nord, un salon aux boiseries sombres et aux portraits austères des ancêtres. Lorsqu'ils franchirent le perron, ils découvrirent Henri, drapé dans une cape de velours noir, le visage fermé et l'air méprisant. À ses côtés, 2 hommes d'armes, visage fermé, l'observaient d'un œil vigilant. « Frère, » dit Étienne d'un ton mesuré, « je vous présente Silène, celle qui m'a sauvé la vie dans la tempête. » Henri haussa un sourcil, ses lèvres s'étirant en un sourire froid. « Sauvé, dites-vous ? Ironique venant d'une femme venue d'un cirque pour troubler notre sang et notre honneur. » Silène se redressa, son port noble défiant l'insulte. Ses yeux sombres, d'ordinaire doux, lançaient des éclairs de fierté blessée. « Je ne suis pas votre ennemi, monseigneur, » répliqua-t-elle calmement. « J'ai fui l'injustice pour apporter la seule chose qui m'était possible, ma loyauté. »
Henri ricana, s'approchant lentement, comme pour jauger la force de cette étrangère. « Loyauté, pensez-vous pouvoir acheter notre reconnaissance par un simple sauvetage? Vous n'êtes qu'un autre jouet que mon frère se plaît à exhiber. » Étienne sentit sa colère monter. Il posa une main sur la lame de son épée, dissimulée sous le manteau, puis la retira lentement pour la poser à plat contre la paume de sa main. Geste symbolique de paix et de défi. « Je refuse que vous parliez ainsi de celle qui a versé son sang pour moi. Si vous doutez de son honneur, je vous propose un duel, non pour la victoire, mais pour rétablir la vérité et la justice. » Le regard d'Henri se fit plus dur. Il recula d'un pas, dévisagea Silène, puis Étienne. Les minutes s'étirèrent, et le silence devint pesant. Finalement, il jeta un coup d'œil aux gardes, puis fixa son frère. « Très bien. À l'aube, sur le champ de pierre, selon les anciens rites. Que le ciel soit témoin de notre affrontement. » Silène sentit une sueur froide lui parcourir l'échine, mais Étienne lui serra la main. Leur lien était désormais scellé. Ils feraient face ensemble à cette épreuve. Le reste de la soirée se déroula sous un voile de tension. Les convives du château s'étaient tus à l'annonce du duel, certains échangeant des regards inquiets, d'autres déjà résolus à soutenir l'un ou l'autre des frères. L'abbé Dupont, spectateur impassible, murmura une prière discrète dans un coin de la chapelle attenante, redoutant les conséquences d'un affrontement fratricide. Quant à Silène, elle resta éveillée jusqu'à la tombée de la nuit, méditant sur les enseignements de son peuple. La force véritable naît de la résilience et de l'unité. Elle savait que l'aube apporterait un nouveau tournant à leur histoire, et que le résultat du duel définirait non seulement le sort de deux frères, mais aussi la place qu'elle-même occuperait dans ce monde qu'elle apprenait à aimer. La grande salle du château résonnait des accords d'un orchestre improvisé. Violon, hautbois et clavecin s'unissaient dans une mélodie envoûtante. Des lustres de cristal diffusaient une lumière dorée sur les tapisseries brodées et les carreaux de marbre poli. Silène, drapée dans une robe de mousseline légère aux reflets verts rappelant les forêts d'où elle venait, avançait parmi les convives, chaque pas souligné par la grâce souveraine de ses ancêtres. Les dames la saluaient avec une réserve respectueuse, admirant la beauté hors du commun de cette étrangère, sans oser troubler son mystère. Étienne, vêtu d'une redingote sombre et d'un jabot de dentelle, l'observait avec fierté. C'était à ses côtés qu'elle incarnait le plus bel honneur de son nom. Lorsqu'il l'invita à danser, les murmures s'amplifièrent, mais aucun ne trouva à redire face à leur élégance naturelle. La valse commença, et bientôt, Étienne et Silène tournaient en parfaite harmonie. Chaque tour dévoilait un éclat nouveau dans les perles de ses cheveux, et chaque inclinaison révélait la finesse de la taille d'Étienne. Les rideaux de velours retombaient doucement sur leurs épaules, comme pour protéger cet instant sacré. Autour d'eux, les couples se mêlaient, mais tous les regards convergeaient vers ce duo insolite où l'amour naissant franchissait les barrières sociales et culturelles. Au troisième tour, le comte de Montrevel, témoin de la scène, s'approcha du duc de Rochemont et murmura, le front plissé, « Voilà un spectacle digne des légendes. Qui aurait cru qu'une apache danserait sous nos voûtes ?» Le duc acquiesça, le regard admiratif. « Elle semble appartenir à ces étoiles lointaines qui n'éclairent qu'un instant nos vies, puis s'éclipsent dans l'infini. » Sous cette métaphore céleste, Silène sentit son cœur s'émouvoir. Les accords s'estompèrent pour laisser place à une musique plus lente, plus intime. Étienne approcha ses lèvres de son oreille et chuchota « Ce moment est à nous seuls, peu importe le monde extérieur. » Elle hocha la tête, ses yeux brillants d'une confiance nouvelle. La danse devint confession. Chaque pas était un aveu, chaque geste une promesse silencieuse. Les tensions de la soirée, les regards suspicieux, tout sembla s'évaporer dans la douceur du mouvement. Lorsque la musique cessa, un silence respectueux envahit la salle. Puis un tonnerre d'applaudissements salua la fin de leur valse. Silène, plus belle que jamais, s'inclina légèrement. Étienne, ému, la serra contre lui. Ensemble, ils venaient de conquérir non seulement la piste de danse, mais aussi les cœurs des convives, prouvant que la beauté véritable naît là où l'âme se livre sans crainte. Au lendemain du bal, les couloirs du château bruissaient de conversations à voix basse. Certains nobles voyaient en Silène une étrangère inquiétante, d'autres une héroïne digne de louange. Mais un murmure inquiétant se répandit. Henri, mécontent de sa défaite morale, avait engagé un chasseur de primes pour capturer la femme apache
et la livrer au plus offrant. Étienne, dans son cabinet de travail, parcourait de vieux parchemins, cherchant un moyen d'affirmer légalement la place de Silène dans les terres de Laval. Il frissonna à l'idée que, malgré son rang, il n'avait aucun pouvoir sur un contrat de vente occulte. Dès l'aurore, il partit en direction des écuries, où son fidèle écuyer, Gaspard, préparait son destrier. « Gaspard, murmura-t-il, nous devons trouver ce chasseur avant qu'il n'atteigne la frontière. J'ai besoin de preuves de sa trahison. » Le jeune homme hocha la tête, déterminé. Ensemble, ils montèrent à cheval et s'élancèrent sur le chemin rocailleux, traçant leur fer dans la boue gorgée de rosée. Pendant ce temps, dans la maison de garde, Silène préparait son petit pactage. Sa cape tribale reposait sur le lit, à côté d'un panier d'herbes médicinales. Elle releva son regard vers le miroir, vit ses traits fins empreints de résolution et attrapa une dague à manche cerclée de cuir. « Ils penseront qu'ils me brisent, mais je renaîtrai de mes cendres », se dit-elle en glissant l'arme dans sa ceinture. Dans la cour, un homme vêtu de hardes sombres l'attendait, le chasseur de primes, silhouette furtive, yeux froids comme la pierre. Silène sentit son cœur battre plus fort, mais ne laissa rien paraître. D'un pas assuré, elle s'avança. « Que cherches-tu ici ?» demanda-t-elle d'une voix claire. Il laissa échapper un rire sec. « La femme qui a osé défier le sang de Laval. Je vais te rendre à celui qui paie le plus. » Avant qu'il ne puisse tendre la main, un coup de feu retentit. Gaspard, perché derrière un tonneau, pointait un mousquet. Le chasseur chancela, surpris, puis posa les mains en l'air. Étienne arriva en galop, son manteau flottant derrière lui. Il descendit de cheval et s'adressa au captif. « Vous me suivez. Votre employeur paiera cher cette trahison. » Le chasseur, lié à l'aide de cordes, clama son innocence. Mais Étienne ne l'écouta pas. Silène posa la main sur le bras de son bien-aimé, un sourire de gratitude illuminant ses traits. Elle savait que, tant qu'ils seraient unis, aucune machination ne pourrait briser leur lien. Sur le chemin du retour, le soleil couchant jetait des reflets dorés sur leurs visages fatigués. Étienne tourna la tête vers Silène et déclara, la voix pleine d'émotion, « Nous avons gagné une bataille, mais la guerre continue. Ensemble, rien ne nous arrêtera. » Silène hocha la tête, prête à affronter les ombres qui se dressaient encore sur leur route. Les collines se teintaient de violet, comme un écho de leurs espoirs et de leurs peurs mêlées. Le soleil déclinant peignait les collines d'une lumière sanglante, lorsque Silène et Étienne, escortés de leurs prisonniers, atteignirent l'orée d'une vallée étroite. Les murailles rocheuses se dressaient de chaque côté, comme les parois d'une fente mystérieuse. Leur monture, haletante après la chevauchée effrénée, piétinait une terre craquelée où l'herbe jaunie prenait racine. Un silence pesant régnait, seulement troublé par le bruit des sabots et le souffle rauque du chasseur ligoté. Silène scruta l'horizon et aperçut, au fond de la vallée, une ancienne grange en pierre blonde, presque cachée sous un rideau de lierre et d'ortie. « C'est là que nous devons nous arrêter », murmura-t-elle. Les villageois de la région parlent de ce lieu comme d'un refuge secret. Étienne acquiesça, respectant l'autorité tranquille de la femme qu'il aimait. Il fit signe aux gardes de ralentir le pas, puis désigna la bâtisse. « Allons-y, nous expliquerons la situation aux paysans qui jugeront de la culpabilité de cet homme. » Ils traversèrent un pont de bois branlant, enjambant un ruisseau limpide dont l'eau courait sur de petits cailloux polis. Les rayons du soleil couchant se reflétaient en éclats d'ambre sur la surface, projetant des taches lumineuses sur les visages fatigués des voyageurs. À mi-chemin, le chasseur, les yeux dans les siens, tenta un ultime sursaut de bravoure. « Vous ne pouvez pas m'abandonner ici. Je dois revenir pour toucher ma récompense. » Silène soupira et d'un geste, applaudit la main d'Étienne, qui s'avança pour répondre. « Votre avidité vous perdra. Ce château ne vous appartiendra pas. Et ma gratitude ira désormais à ceux qui défendent la justice, non la trahison. » Arrivé à la grange, une cloche suspendue au linteau tintina doucement sous la brise. Quelques villageois, alertés par le convoi, sortirent de l'ombre pour les accueillir, visages burinés par le soleil, mains calleuses marquées par le travail de la terre. L'un d'eux, un vieil homme à la barbe grisonnante, s'avança et toisa le captif. « Vous prétendez être chasseur de primes ? Ici, c'est la coutume de juger sur place. Montrez-nous votre preuve d'emploi. » Pris de court, l'homme tendit un parchemin taché d'encre et de sang, scellé du sceau arraché du château. Les paysans échangent des regards complices, secouèrent la tête. « Votre sceau est faux, »
grinça le forgeron local. Votre contrat ne tient pas. Le chasseur, pâle, comprit son erreur et baissa les yeux. Silène s'approcha, offrant un sourire empreint de pardon. Allez, et ne revenez plus troubler notre paix. Les gardes relâchèrent leurs liens, et l'homme s'éloigna, boitant, effacé par la fatigue et la honte. Étienne posa une main sur l'épaule de Silène, ému par sa force tranquille. Vous avez sauvé 2 vies aujourd'hui, la mienne et la sienne, car vous lui avez offert une chance de rédemption. Les villageois firent cercle, récitant des bénédictions tandis que le crépuscule enveloppait la vallée d'un manteau pourpre. Dans ce lieu secret, à l'abri des puissants et des jugements hâtifs, Silène et Étienne retrouvèrent un souffle de liberté. Leur légende, façonnée par la bravoure et la compassion, s'écrivait désormais dans le cœur des gens simples, à l'abri de la haute couronne. Le soleil levant peignait le ciel de teintes écarlates, lorsqu'Étienne et Silène, épuisés mais résolus, quittèrent la grange ancienne. Une tension nouvelle pesait sur leurs épaules. Henri avait promis de les affronter à l'aube, et chacun de leurs pas vers le château portait le poids de cette promesse funeste. Silène, enveloppée dans sa cape brodée, serrait la dague à manche sculptée contre sa taille, se préparant au pire. Le chemin les mena à travers une prairie d'herbes hautes, où le vent jouait une mélodie étrange, transformant les brins en un chœur fantomatique. Étienne, en tête, s'arrêta soudain. Des silhouettes sombres s'éloignaient près d'un bosquet. Il plissa les yeux, le cœur battant, puis reconnut 3 chevaliers inconnus, armés et hostiles. Sans un mot, Silène accompagna Étienne derrière un vieux chêne, silencieuse comme une ombre vive. « Nous ne sommes pas seuls », murmura-t-elle. « Soyons prudents. » Ils échangèrent un regard complice, puis s'élancèrent à couvert, progressant en silence vers un affleurement rocheux. De là, ils observèrent les chevaliers discuter en murmurant. L'un d'eux brandit un parchemin où un sceau royal contrastait avec leur armure sombre. Étienne sentit son sang se glacer. Henri avait forgé un ordre de traque signé du roi lui-même, déclarant Silène hors la loi. « C'est un piège plus grave que je ne le croyais », souffla-t-il. Silène posa une main rassurante sur son épaule. Son regard noir brillait d'une force inébranlable. « Nous le déjouerons ensemble. Aucun titre n'est plus puissant que notre union. » À cet instant, un cheval hennit, alertant les soldats. Les 3 hommes tournèrent la tête, aperçurent le couple et lancèrent un appel rauque. En un bond, Étienne dégaina son épée tandis que Silène se glissait derrière eux, l'âme en avant. Leur combat s'engagea au creux de la vallée. Épée et dague s'entrechoquaient dans un écho métallique. Étienne, malgré sa blessure encore vivace, parvint à désarmer l'un de ses adversaires. Silène, d'un mouvement gracieux et précis, dévia la lame d'un second assaillant et planta sa dague dans la terre meuble, avertissement suffisant pour stopper l'attaque. Le 3e, témoin de cette harmonie guerrière, baissa son arme et s'effondra à genoux. Épuisé, le silence retomba, lourd et solennel. Les 3 chevaliers, le visage pâle, jetèrent leurs lances et se prosternèrent. « Pardon, Seigneur, et pardon à vous, dame. Nous avons obéi à un ordre sans comprendre sa gravité. » Étienne ravala son souffle et abaissa son épée. Il contempla Silène, dont le visage portait l'empreinte de la victoire et de la compassion. « Allez, et ne rendez jamais plus d'ordres injustes, » dit-il d'une voix ferme. Alors que les premiers rayons du soleil percèrent les nuages, Silène et Étienne, unis par le feu du combat, sentirent leur lien s'enflammer d'une ardeur nouvelle. Leur amour, forgé dans la glace des montagnes et trempé dans la flamme de la bataille, brillait désormais plus fort que tous les jugements et tous les complots du monde. Leur légende grandissante résonnera dans les cœurs longtemps après leur passage. L'aube déchirait à peine l'obscurité lorsque Étienne et Silène, côte à côte, se tinrent sur le champ de pierre froide à l'extérieur du château. Les torches dressées de chaque côté du terrain projetaient des lueurs vacillantes, dessinant des ombres dansantes sur les visages résolus. Au centre, Henri de Laval attendait, drapé dans sa cape noire, l'épée nue scintillant sous la lumière naissante. Son regard transperçait celui de son frère, mélange d'amertume et de défi. Silène serra la main d'Étienne, y imprimant toute sa force. Elle savait combien ce duel comptait, non seulement pour l'honneur des frères, mais pour leur avenir commun. Aucun murmure ne troublait le silence. Les gardes, en demi-cercle, retenèrent leur souffle, conscients d'assister à un moment décisif. Henri s'avança, la lame haute. « Que la justice triomphe, frère !» Étienne inclina la tête et dégaina lentement son épée.
le métal chantant doucement en effleurant la gaine. Chacun fit un pas en avant, et les armes s'entrechoquèrent dans un claquement sec, résonnant contre les murs du château. Le premier assaut fut brutal. Henri, vif et empli de rancœur, porta plusieurs estocades rapides que Étienne para tant bien que mal, se rappelant les leçons de son maître d'armes. Silène, à l'écart, observait chaque mouvement, prête à intervenir pour protéger Étienne si la trahison tentait de se glisser dans ce combat réglé. Après quelques passes d'armes, Étienne trouva une ouverture. D'un croisement de lames précis, il désarma son frère, en voyant l'épée de ce dernier voler hors de sa main pour se planter dans le sol. Henri recula d'un pas, stupéfait, puis tomba à genoux, le souffle court. « Je reconnais ta bravoure et ta droiture », étouffa-t-il, la voix nouée. « Tu as remporté cette joute selon les lois de notre code. » Étienne abaissa son épée et tendit une main fraternelle vers Henri, qui hésita avant de la saisir, le visage marqué par la honte et la culpabilité. Dans ce geste, les deux frères se réconcilièrent, scellant un pacte d'entraide et de respect mutuel. Silène s'avança alors, rayonnante, et posa une main sur l'épaule de chacun. Que cette victoire ne soit pas la fin d'une guerre, mais le début d'une ère de paix et de compréhension entre nous tous. Un murmure d'approbation parcourut les gardes. Les torches crépitaient, illuminant les visages apaisés. Henri, toujours à genoux, releva les yeux vers elle. « Je vois maintenant ton courage, Silène. Pardonne mon aveuglement. » Elle inclina la tête et répondit avec douceur. « L'amour et la loyauté transcendent les ordres et les préjugés. Ensemble, nous sommes plus forts. » Alors que le soleil se levait, baignant la vallée d'une lumière dorée, Étienne, Silène et Henri montèrent les marches menant au jardin du château, unis dans une fraternité renouvelée. Leur légende atteignait un sommet inattendu. L'homme autrefois laissé pour mort n'était plus seulement un noble, mais un frère réconcilié et un amoureux honoré par la bravoure d'une Apache d'exception. Le soir tombait doucement sur le château, baignant les tours crénelées d'une lumière orangée et apaisante. Après la réconciliation des frères, Étienne, Silène et Henri regagnèrent la grande salle, où des torches avaient été rallumées pour célébrer la paix retrouvée. Pourtant, au fond de la pièce, un silence inhabituel régnait. Les regards se tournaient vers une table où un pli scellé attendait. Henri s'en approcha, l'âme lourde, et rompit le cachet. À l'intérieur se trouvait une confession écrite de la main d'un des conseillers du roi, dénonçant les manœuvres secrètes dont il avait été involontairement complice. Ce document révélait comment des lettres trafiquées avaient détourné la volonté royale contre Silène, la désignant comme cible d'un ordre de capture. La salle retint son souffle lorsque Henri lut ses aveux à voix haute. Chaque mot résonnait comme une lame de vérité, exposant la trahison dont ils avaient tous été victimes. Silène, debout près de la grande cheminée, sentit son cœur vaciller entre la colère et la douleur. Certes, elle était pardonnée par Étienne et Henri, mais la perfidie avait entaché son honneur et celui de la famille Laval. Étienne se précipita vers elle et prit sa main dans la sienne. « Ma bien-aimée, ton cœur est pur. Aucun parchemin ne peut ternir ce que tu représentes pour moi. » Silène baissa les yeux, retenant les larmes qui menacèrent de couler. Elle inspira profondément et, d'une voix claire mais tremblante, s'adressa à l'assemblée. « J'ai fui l'injustice une première fois, quand on m'a vendu comme curiosité. Mais aujourd'hui, vous avez tous le pouvoir de réparer ce qui a été brisé. Je ne cherche ni vengeance ni reconnaissance, seulement la vérité et la justice. » Le comte de Montrevel s'avança, le visage grave. « Nous ne pouvons effacer les complots passés, mais nous pouvons jurer de protéger Silène contre toute nouvelle machination. » Les nobles présents acquiescèrent, certains joignant les mains au-dessus de leur cœur en signe de pacte solennel. Un murmure de soulagement traversa la foule, vite remplacé par des applaudissements sincères. Henri, rouge de repentir, s'inclina profondément devant Silène. « Pardonne-moi d'avoir cru les faux témoignages. Ton pardon m'honore et me relève. » Elle posa une main sur son épaule et lui offrit un léger sourire, empreint de compassion. Le pardon est la première pierre d'un avenir meilleur. Étienne, ému, étreignit les deux protagonistes de cet acte de réconciliation. Le feu crépitait dans l'âtre, projetant des lueurs dansantes sur les visages apaisés. Dans ce cercle de lumière, les blessures anciennes se refermaient peu à peu, scellant l'union des cœurs et des destinées. Alors que les guirlandes de houx et les tapisseries patriotiques semblaient danser au rythme de la joie retrouvée,
Silène comprit qu'elle avait trouvé non seulement un refuge, mais une véritable famille. Bientôt, le château résonnerait de rires et de chants, et leur légende perdurerait comme un chant d'espérance, gravé à jamais dans la pierre et dans les âmes. Aux premières lueurs de l'aube, les portes du château s'ouvrirent pour révéler un panorama inédit. Les collines ondulantes baignées de rosée, les vignes étendues comme un tapis vert, et au loin, le murmure paisible de la rivière serpentant entre les saules. Étienne, Silène et Henri se tenaient côte à côte, prêts à inaugurer un nouveau chapitre de leur existence commune. Silène, vêtue d'une robe de lin blanc ornée de broderies discrètes inspirées des motifs de ses ancêtres, s'avança la première. Son pas léger foulait l'herbe humide, laissant une trace éphémère sous le regard émerveillé des paysans rassemblés. Chaque visage saluait la beauté délicate de la femme apache devenue symbole d'union entre deux mondes. Étienne prit la parole, la voix empreinte d'émotion. Aujourd'hui, nous ouvrons un refuge où tradition et tolérance s'entrelacent. Que cette terre ne soit pas seulement la nôtre, mais celle de tous, sans distinction de naissance ou de croyance. Un murmure d'approbation parcourut la foule. Des enfants couraient autour d'un puits fraîchement restauré, tandis que des artisans installaient des étals pour vendre pain, fromage et tapis tissés à la main. L'air embaumait les fleurs de printemps et le fumet des premières cuisines populaires. Henri, encore émouvant de la réconciliation récente, planta lui-même le premier poteau en bois, gravé du blason familial et des symboles tribaux offerts par Silène. Il posa un regard nouveau sur sa sœur d'âme, puis sur son frère. Que ce lieu soit un havre de paix, où chaque main soit tendue en fraternité. Silène, le cœur vibrant, déclara que les anciens rites apaches se mêlent aux coutumes françaises pour créer une harmonie unique. Ici, nous partagerons nos histoires, nos chants et nos danses, pour que jamais ne s'éteigne la flamme de l'entraide. Elle fit un pas en avant et, avec la grâce d'une prêtresse, alluma un petit autel de pierre où brûlaient des herbes médicinales. La fumée parfumée s'éleva en volutes vaporeuses, symbolisant la paix et la protection des esprits de la montagne. Les paysans, touchés par ce cérémonial, s'agenouillèrent et récitèrent une prière improvisée, mélange de formules latines et de paroles en langue apache que Silène leur avait apprises. Étienne, ému aux larmes, l'enlaça tendrement, consciente que chaque souffle partagé renforçait leur lien. Le soleil, désormais haut dans le ciel, révéla pleinement le cœur du nouveau domaine. Un verger planté de pommiers et de noyers, une mare bordée de saules, et une maisonnette bâtie selon des plans mixtes, colombage français, toit de chaume, et portail décorés de symboles tribaux. Alors que les villageois exploraient ce lieu inédit, des troubadours installèrent leurs luttes et leurs flûtes, entonnant une mélodie douce évoquant la rencontre de l'Est et de l'Ouest. Silène joignit sa voix claire au chœur, et bientôt, toute l'assemblée chanta en chœur, célébrant l'aube d'une ère nouvelle. Dans ce tableau vivant, Étienne et Silène, main dans la main, marchaient lentement vers l'horizon, prêts à écrire ensemble les pages suivantes de leur histoire. Leur légende, née des neiges et forgée dans l'amour, s'épanouissait désormais sur un chemin parsemé de promesses et de fleurs, invitant tous ceux qui cherchaient un refuge au-delà des frontières et des préjugés. À l'orée de l'été, alors que la chaleur caressait les coteaux et que les premiers épis d'orge se balançaient sous la brise, Silène sentit un désir profond de retourner aux hauteurs qu'il avait vues renaître. Aux côtés d'Étienne, elle gravit à nouveau le sentier escarpé qu'ils avaient emprunté lors de leur première épreuve. Chaque pas ramenait des souvenirs, l'éclat de la flamme dans la grotte, le murmure des tambours dans la plaine, le parfum du pain mêlé à l'odeur de la poudre. Arrivés sur un promontoire rocheux, ils dominèrent la vallée, découvrant le refuge qu'ils avaient bâti avec les villageois. Les toits de chaume semblaient tisser un écrin vert, tandis que la rivière chantait sa course scintillante en contrebas. Mais l'appel de la montagne résonnait plus fort. Là-haut, Silène avait éprouvé la présence des esprits de ses ancêtres, et elle souhaitait partager cette communion sacrée avec l'homme qu'elle aimait. Étienne acquiesça, portant sur ses épaules la cape brodée, héritée de Silène. Ensemble, ils franchirent la crête, où le vent s'engouffrait comme un souffle ancestral. Les roches, taillées par l'érosion et le gel, formaient un autel naturel. Silène posa les herbes médicinales sur la pierre chaude, ferma les yeux et invoqua le chant des siens dans un murmure plein de respect. Le ciel se para de nuages légers et un rayon de soleil perça, illuminant leurs visages.
Étienne, ému, saisit la main de Silène. « Ici, je comprends enfin d'où tu viens. Cette force qui t'habite est devenue la mienne. » Elle sourit, laissant couler une larme de gratitude. Celle-ci glissa sur sa joue avant de se mêler à la poussière sacrée. Dans ce geste, ils scellèrent leur alliance non seulement devant les hommes, mais devant les esprits de la montagne. Alors qu'ils redescendaient, la lumière déclinait et peignait la vallée de teintes pourpres. Les oiseaux s'étaient tus comme en respect. Étienne sentit, plus que jamais, la puissance de leur légende grandissante. Un amour forgé dans la neige et sanctifié au sommet du monde, prêt à éclairer à jamais leur chemin. De retour au château, la cloche retentit pour célébrer l'inauguration du refuge et marquer la fin de leur périple. Paysans, nobles et voyageurs venus de régions lointaines se pressaient dans la cour pavée, impatients de participer à la fête. Les stands de produits du verger se mêlaient aux étals d'artisans, tandis qu'un air de flûte invitait à la danse. Au centre de la place, un dais avait été dressé, orné de guirlandes de feuilles et de fleurs sauvages. Étienne prit la parole devant la foule. « Aujourd'hui, nous unissons non seulement deux cœurs, mais deux cultures. Que ce lieu de partage soit le témoignage durable de notre amour et de notre tolérance. » Silène, resplendissante dans une robe ornée de rubans verts et d'empreintes de plumes stylisées, s'avança et ajouta « Que chaque visiteur se souvienne que la beauté naît là où les différences s'embrassent. » Les acclamations éclatèrent, et Henri, à leur côté, éleva une coupe d'hydromel pour porter un toast aux mariés symboliques de l'Orient et de l'Occident. Les flûtes et les tambours accompagneront désormais les rituels du château, scellant à jamais l'héritage d'une Apache et d'un noble français. Alors que le soleil se couchait dans un dégradé d'or et de pourpre, Étienne et Silène dansèrent une dernière fois sous les voûtes étoilées. Aucun mot n'était nécessaire. Leur regard suffisait à exprimer la promesse d'un avenir infini. Dans la lumière vacillante des lanternes, ils scellèrent leur destinée commune, prêts à écrire ensemble chaque nouvelle page de leur légende. La vie nous enseigne que l'amour véritable naît de la confiance et du respect mutuel, même au cœur des épreuves les plus sombres. Que cette histoire vous rappelle que chaque différence peut devenir une force, et chaque rencontre, un nouveau départ. Si vous avez aimé cette aventure, abonnez-vous dès maintenant et rejoignez-nous pour découvrir d'autres récits inspirants. Cliquez sur s'abonner et faites partie de notre communauté.